en bèrdat, e lus di tráfiko tantu na Chumaceiro Boulevard, ku ta manera konosé na komo Waaigat, pero tambe esun di Plaza Horacio Hoyer di Julianaplein, tambe ta den funshonamentu bèk. Siman pasá esun na Waaigat i e siman aki, pa ta mas eksakto ayera, e esun di Plaza Horacio Hoyer, Oranjestraat, etcetera, tambe banda Berg Altena a bin den funshonamentu. Ku esaki nos a sera e kapítulo di hopi hopi lunas, mas ku un aña, ku a keda sin lus di tráfiko einan. Mi a bira minister i promé ku mi tempu den parlamento kaba e lusnan aki no tabata funshoná. Tabata asina ei ku e kashi M1, tipo M1, no ta ser traha mas. E mende tabata un problema e ora ei pa pa por a haña e parti aki i den mundu nos a buska tur kaminda nos no por a haña piesa p'e. Anto rei esaki ta pone ku nos mester a atendé asin'ei i bai over na M2. Anto rei ku e parti di M2 nos a nos a bestèl e kashi, nan a trael e ship e i awe nos por ta orguyoso ku nos tin e lusnan ei bèk brindando servisio na komunidat di hasi tráfiko un tiki mas sigur den e dos áreanan aki. Ok. Des pa mi por komprondé bo, awor aki na momento ku un lus daña nos tin e mekanismo pa drecha esakinan? Laat mi bisa asina aki, nos tin un par di piesa den kas, anto ya, tin ora si tin un piesa ku ta hopi kostoso ku yama motherboard, moederbord na hulandes, motherboard na ingles, si esei ta manera meskos ku bo computer tambe tin un motherboard, si esei kima nos tin un den spare, pero si dos kima e ora ei ta un so nos por reemplasa. Anto e ora nos tin ku fly in unu, pero e lokual ka pasa ei si ku e kashi mes lo no pasa mas pasobra awor aki na Kòrsou nos tin solamente kashi tipo M2. Ke mei tur a wòrdu reemplasa den e añanan, e ultimo dosnan tabata e dosnan aki na Chumaceiro Boulevard y na Plaza Horacio Hoyer cu ta dosnan ultimo cu tabata M1 cu nos a reemplaza pa M2. Ke manera awor aki na Corsou nos no tin e M1 mas.